Summary tangoro kweno kobino kuru Riondonga iklabu ikigoro ku Riondonga FC tuachagede the year 2019 but in a way tuare challenges ngende kulingana buna tuachagede wikira bono igastu igire paka the bintu binde tuaje tugatwara buno bulemerwe bigebiga sometimes une mepira bips cha training bips but ito yeta up to an extent bono tokaranga buna into abanyene nto konyara yegaikera to approach omugambi Joel Okengo atokonye kulingana buna okogani koito na kole nere kuna atokonye kulingana nokogani koito problem twabwate ne mepira lakini ase bono igo tokonyire mepira rotoira mepira no nere so ebinto binde buna bira tolemete buna chi uniform ebikoroto and then buna in terms of TBFs yani training kits na tutabwate lakini oratoira ase mepira so mojakana ebinde na chatoe kulingana na buna bono twangere Wilson mukandi mugire kwa kiro mugambi Okengo nambuja mono asa toire emepira buneyega ndoche bono na omupira omikasa ndoche mugambi toire omupira omokongu na eroyo twari konyora abagambi bandi batusire buno mugambi oga Okenga agotosira iga ndoche yari ko babuya sana chichade nchichinde tobwate nabo konyoranga ntobwate empira bono buneyega ntobwate bikoroto ntobwate uniform twari gosaba omugambi Okengo naenda ramboro kopoko atokonye ebikoroto ne t-shirt egere noenda kero tokwende ti twako omupira twamanyanga intokorteki intwebekira nitiamo nonye amasabikite ekera arigeti nabagotabanga omugambi Okengo t-shirt kine chiaye emepira ne yaye bono no mpira okambwatete gamikasa iga muna moroche iga omugambi jora rumpi omokongo ngenche ngabune bonde gentondo chene Kenga naende ebichane ebiaito omupira obuna twanyorire iga ngotokipore pisi nonye twari gochikotara lakini bona enda ase challenge yetu tobwate bono konyore geti yasachi Riondonga club bitangani ngora iraneri omugambi mbuya mona soko tuwo mupira tubekere talent iga bibaga tware ko soka abandi gucharia nyore tukari bintu gete birache koreta nainde bire salia maskani ono nabo konyora tuli pisi egeti gari mugambi mbuya mono nainde koko support tori nainde kotrata kobo obakonyi bwabo watoikiranga mbuya mono asandi aso mupira talent mbuya twaroriro gukora mugambi tayo ndete nainde twaroriro bunae gwakero mushimwe mbuya mono asa tukonye mipira mne twatware challenge nyingi sana na team yetu tutagete ebintu muna chipips uniform na gutosira ase talent yetu Mheshimiwa Okengo parege ntekenen oire bichana bya Riondonga mipira yechinguru mipira nekonye bijane byagara mbitara chinjire chimbe kirasa yibogima bwa mugambi tayo ndoche nga korige ndobune negento kiamana sana mugambi na ndete banga bijane bigambi bwati uniform ne bikoroto maite gochiasa squeeze ebintu bire digital abantu baganetinga batware ebintu byonsi bipi egara nari barakora amasazi y'amana talent ni area se timwe mugambi asante sana gosogoto ikange na ndete tuikange kabisa ngo wacha za young youths Joel Okengo nyambane no mungu anonkaga na nategete kirogo kia OMP so una into young generation tunya ko support so that nere ka gusuka nento tonya to gusuka aso umo ngaito konyoro mumure bweliro batokonye lakini twanyoriro mumure bweliro ba okorukunga Joel Okengo nyambane mumure otali mipira yo gako abana ga abamura baito otemire nyina abantu bwato bokongu banyorire biri ya nyagitari usino muntu ruari tutarakwa obwenire nabako bakonya omuntu osirire ole mocheri igago kuri bill abamura baito manyakoranga takonyara konya abantu bale mocheri boka bose barwarite tigakonya abana baito eri banyore omuntu agundu talent yae achigwe konya ochimutu because muri tibino mupiro wakana buya
rero ntumire muri representative yae aige side ya Riondonga ontumire nemepira ndetera abamura baito gaiga nanyeretire boka Kiumbu niaba mura baito bachiese emepira nabo konyora mambi na mambiende omonto ororero ngochiasare buya orangeri gochiro twenira Harambee Stars ojoini Shabana ochakire kulia mushahara the end of the month okonyire family yaye gosebona abamura baminto igo mwanchire nga support bero monto minto gakimware gwanja murigererie omwana oyo ito Joel Okengo Nyambane omwana oito kuru Riondonga omwana bweriroba oanchire kero omonto ebe omong'ina ebe omogaka ebe omosae ebe nomonto tete gwakanirwe school fees ere gare tiyare gokonya ng'onyo gokonya bonie kori mobuko oye iranyareka nonyorire ekero gekosoire obeire omochumbi onyari bari chache nkigose nkitoratebe igo omorochi ng'esabari yachakire konya nkono kogumuri ng'a Okengo Nyambane lakini bono morochi sabari yakorire ki yachakire gaki mwari kumobwatesi esabari yenye korebia bono egento keroro onare kobasaba rero nkoririsi nemepira ebere ochiasaba mura baito ba Kiumbu gaiga naende ewiki ebu nekobwata iga nkosoa tore ibeno tosoe Bobaracho tosoe Kisii Central toende Kiogoro toende ibeno yani kire ward tutukwenishwa ng'a timu ende yonsi erororo ebwato koganinga kangamba anyora emepira na bintu binde byogokorera emecheso yaberinde banyara boko bagwekonya we must support them ekina kigento omwana ominto Joel Okengo Nyambane omoraye ito nyari bari chache omwana bweriro bakona gosabanga igare gwancha akonya abana baito bekonya